«Тӧреен чирімнің кӧглері» ойынны Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияның артисттері тимнееннер. Ол ікі чардыхтаң пӱткен. Пӱӱнгі кӧзідігде пастағы чардығынаң таныстырчабыс. Аймахтың анин хадары, арғама чабар кип таппаан. Адам алған ахырна, арғама даа чаппас пол парды. Ил чонның анин хадары, иңнеме кизер кип таппаан. Инем пирген исхырна, инем дее чаппас пол парды. «Хызымыстың ыры» чон сарынын кӧгге килістіре салған Георгий Челбораков. Халғанҷы туста саблығ кӧгҷінің сарыннары хомзынысха удаа истілбин сыхты. Аның ырларын, кӧглерін толдырзалар, чон хыннадар. Азыр чолларға кӧп чӧрдім, Алтон аймахтаң таныстым. Адам чирімнең, чонымнаң артых чирде таппадым. Адам чирімнең, чонымнаң артых чирде таппадым. Пу сіліг ырның сӧстерін паза кӧӧн пасхан саблығ тахпахчы Анна Курбижекова паза Алексей Янгулов. Ідӧк сарынны «Ӱлгер» ӧменің телбекчілері чахсы чазапчалар. Пістің пастағы чардығында тиріглер, хайдағ пістің полған тіріге ойнапчабыс. Анда араласхан пістің, хайди піс аны «Ханцын ӱмет» тіп адапчабыс. Анда араласхан Татьяна Майнагашева паза Ирина Боргоякова. Ну, идӧк піс ойынға хығырғабыс Аржан Туденевті. Ну, мин идӧк оларның аразында анда одырғам. Тӧртеелең, тӧрт инструменттерге піс вот аны, піс хайдағ репетиция иртірчебіс хада вот ӱнӱс. Вот тахпах хоостыра, сарын хоостыра. Тӧрт кізі кӧп нимес. Аннаңар хайди тӧрт кізі, 10 чіли кізі полған, хаҷан кӧп кізі, 10 кізі, 15 кізі полза, анаң даа оркестр полза, уғаа уламох ниме, ниме, ол ырҷыны кӧдірче тигі, сілииче. Анаң, ниме, ырҷының сарын, ниме, пай итче, чоон итче, я. Аннаңар пістің мында даа киліспеген, тӧрт ле кізі піс ойнапчабыс. Аннаңар піс одыр, хайди аны идібізерге, ікі кізі, ну, пір кізі, ікі кізі чіли ойнапчатхан, іди истілген толдыра иді, я. Ам чахсы, амғы туста микрофоннар пар, олар идӧк, ниме, ӱнні залға толдыра итче, кӧдірче пу аппаратура тигі. Ну вот, аннаңар кӱстеніс мында хайди пу инструменттерге инструментовка, сарыннар, тахпах килістіре, піске, музыканттарға килісче кӧп арах одырарға. Илбек чазының оды чатчадыр. Чазы хустары сарнастасчалар. Аххан суғлары ахыллыхчадыр. Аймах палығы тығысчадыр. Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Улугбашев чатхан хағып хайлаанын пасха хан чирлерінде дее, тӧреен чирінде дее чон хынып исче. «Тӧреен чирім» сарынның чон сӧстеріне позының сӧстерін хозып, кӧгні Евгений Улугбашев позы ох пас салған. Хакасияның саблығ артизі Мария Янгулованы піс кӧбізі эстрада ырҷызы чіли пілчебіс. Че ол ідӧк чахсы тілбестіглер итче паза позы сарыннар пасча. Пу ойында, тізең, тахпахтап чонны ӧріндірген. Хызылларның тахпағы амды прай чонға тарап парир. Евдокия Тыгдымаеваның тахпахтары чіли. Саблығ тахпахчының сӧстеріне пазылған сарын илбек чиңісті чағыннадып чааласхан матырларға паза тыл істенҷілеріне чарыдылча. Пала-пархалар, апсах-инейлер, амыр узуннар харада. Пу чир ӱстӱнде хаҷан даа чаа полбазын. Пар чоллар чабынған сіліг чазылар, пар чох аймахтаң. Холым чазалзын прай даа чир ӱстӱндегі хара сағыстығлар. Хара пулутха пазох сығарға пирбезін. Прай даа чир ӱстӱндегі хара сағыстығлар. Хара пулутха пазох сығарға пирбезін. Хара пулутха пазох сығарға пирбезін. Хакасияның чон артизі Нина Идимешева сіліг ӱнінең сарыннарны хайди иптіг толдырча. Пу ойында ол ідӧк пасха чайаачызынаң кӧрігҷіні ӧріндірген. Позының тӧреен-ӧскен чиріне чарыдып, Харағай пары аалдаңар чӱрекке теерті сӧстер таап, сарын пас салған. Кӧӧн Юрий Кештеев пасхан. Харағайны пілбезең, тастып суғҷа ингейзең, Ӱӱ тағның тӧзінде алыҷамны кӧргейзең. Абахайлы соғаза, Харағайның хыстары, Махачы улурында Харағайның ооллары. Сарығ хул путнастырда, чистек терген чирлерім, санчары кічіг арығ, чала сазыхчы тузым. Харағай, Харағай пары, пабам-іҷем хойнында. Харағай, Харағай пары, чарых минің тӧзімде. Харағай, ідӧк «Ир позымның сибірі» чон сарынын алғыдып, Нина Серафимовна хоза сӧстер пасхан, кӧгге килістіре салған Вениамин Боргояков. Мының алнында піс, кӧрігҷілер, Евгений Улугбашевті хайҷы чылии ле пілген полғабыс. Пу ойында ол хайзы ырларны олаңай ӱннең сарнаан. Прай даа ырҷыларыбыс пу ойында аймах саринаң постың чайаачызын кӧзіт пиргеннер. Олар кӧгҷілер, кибелісчілер паза чон хынызына турысхан ырҷылар полчалар. Ну, чуртас чолы хайди анда, пастағын минің, мин пастағын мин же, ниме, хайди музыкант полчам. А минің пастағын кӧг сых килген. Анаң ол кӧгге, ол кӧгді хайди, пістің мында пірее поэттерге айланғам пасчыларға. А оларға тоже, ну, сидік арах олар тоже ол кӧгге килістіре же. Анаң мин сағынчам, позым пас кӧрчем. Анаң ол кӧгге одырып, сағынғам, номинаңар пасчаң. Анаң пу чонны алғыстап, анаң чуртастаңар хайди-да сағынып кізі. Уламох хаҷан пу кӧглер тӧріпче, пу кӱндіс нимес, піс кӱндіс мында чыылысчабыс, минің хада пірге піди репетиция иртірчебіс, я. А кӧглер ол тӧріпче, ол иир туста. Иирде пірееде хараа туста ол парча, ибде одырзаң. Турада сымзырах полза, анаң кӧглер піди хайди сыхлапча ол. Ойнапчазаң, ойнапчазаң. Аннаңар иирде кізі ана чуртастаңар пірее сағынча, пу чуртастаңар хайди чуртапча кізі. Аннаңар андағ минің пасхан пу ыр хозымы тӧреен, припев тигі же. Чуртас чолың узах ползын, пик сындырлығ чӧріңер, хазыхтарың пик ползын. Олған тузыбыс пістің ир парды, чыллығ кібісте алнынзар парчадыр. Чиит тузыбыс пістің ир пари, чік кізінің чӱрее пірдее кирбинче. Чуртас чолың узах ползын, хазыхтарың чахсы ползын, пик сындырлығ чӧріңер. Хайдағ даа туста чуртас чолында сыннар хыс кізі киректіг полча. Улуғларны улуғлап, кічіглерге парза, андағ пістің кибір пар нимес пе? Чуртас чолы. Андағ нимес пе, чуртирбыс. Олған тузыбыс пістің ир парды, чыллар кӧместе алнынзар парчадыр. Чиитте тузыбыс пістің ир пари, че кізінің чӱрее чиит ле халча. Чуртас чолы хоза.